အားလုံးမင်္ဂလာပါကျွန်တော် line at education page ကနေကြိုဆိုပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ interview လေးမစခင်ပါပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ more interview လေးတွေ more လည်း online class online lesson တွေ more လည်းပညာနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒုတာပညာရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာလာသတင်းတွေကြားခြင်းနဲ့မြင်ခြင်းနဲ့ဆိုတော့ကျွန်တော်ရဲ့ page line at education ကို like ပေးကြပါ follow လုပ်ပေးကြပါဒီနေ့ကျွန်တော် interview မဲ့လူကတော့ Barbie Bauch ဖြစ်ပါတယ်သူကတော့election guru ပေါ့နော်တကယ်သူနိုင်ငံသမားအများကြီးအတွက်သူဟာလာelection campaign နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာလာသူ regional director မော်လည်းဟာ campaign ရဲ့ field director မော်လည်း training director ရဲ့လုပ်ခဲ့ပြီးပါတယ်ဒီတော့ election နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ campaign နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ရွေးကောက်ပွဲနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သူအတွေ့အကြုံတွေအများကြီးရှိတယ်ဟာလာသူရဲ့ knowledge တွေလည်းအများကြီးရှိတယ်ဒီတော့သူ့ကို share ဖို့ခွင့်ရပေးအောင်เนาะagain, thank you, Bobby, for being here again. Like I said, it's going to be very helpful, especially, it's an election year, not just in the United States, but in Burma. So I know this won't be a waste for you, but it'll be, very, beneficial and knowledgeable and informative for a lot of folks in Burma. And I'm going to give the floor and camera to you to introduce yourself. Sure. Well, thank you again for doing this. I'm glad you're doing this specific topic, Kai, because this is really important. I think, obviously, I don't need to tell you, as a young democracy there in Burma, like how important it is to activate people right away. So, yeah, my name is Bobby Bauch. Okay, ကျွန်တော်နာမည် Bobby Bauch ပါခုချိန်မှာကျွန်တော် Democratic National Gravity အတွက် Get Out the Vote for National for Victory 2020 မှာ manager တယောက်အဖြစ်လုပ်ကိုင်နေပါတယ်ကျွန်တော်အခု campaign manager လုပ်တာ2020ရွေးကောက်ပွဲအတွက်ပဲဖြစ်ပါတယ် I've done campaigns since 2014. I got my start in Iowa. And I've worked in Iowa a couple times, and I've worked for losing candidates. I've worked for winning candidates. ကျွန်တော်2014ခုနှစ်ကနေစပြီးမဲဆွယ်စည်းရုံးပွဲတွေအမျိုးမျိုးလုပ်ခဲ့ပူပါတယ်။နိုင်တဲ့ဘက်ရှုံးတဲ့ဘက်စသဖြင့်အစုံလုပ်ခဲ့ပူပါတယ် I have I think you're kind to call me a guru. I don't know. Okay, ကျွန်တော်ကိုခိုင်ပြောလို့အားလုံးကိုသိတဲ့ guru တယောက်တော့မဟုတ်ပါဘူး။ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်သိသလောက်တော့ share ပေးပါရစေခင်ဗျာ I'm happy to share any information that I can. Thank you. That was a beautiful introduction. So at least, if not a guru now, soon to be a guru someday. So there we go. So my first question, so it's very basic and fundamental. Why do we need a political campaign? What is its importance in democracy? So in Burmese, election ပေါ့နော် election တွေမှာ campaign တော့မလို့ဆိုတော့စီးအောင်လုံးဆိုမှုပေါ့နော်ဒီစီးအောင်လုံးဆိုခြင်း campaign ရဲ့အရေးကြီးချက်တွေ share ပြလို့ရအောင်လားမသိဘူး Yeah, I mean, I think the answer is right there in your question. In order for the ဟုတ်ကဲ့ပါအဖြေကတော့ရှင်းပါတယ်ခင်ဗျာစောစောကမေးခွန်းနဲ့အတိုင်းပါပဲရွေးကောက်ပွဲကိုဝင်ရောက်ရှင်ပြိုင်မဲ့သမ္မတလောင်းတယောက်အနေနဲ့မဲရီရဖို့အတွက်ရွေးကောက်ပွဲမှာကိုနိုင်ခဲ့ရင်ဘာတွေလုပ်မလဲဆိုတာပြည်သူလူထုကိုအတိအလင်းပြောပြနိုင်ရပါမယ်နောက်ပြီးပြည်သူလူထုကကိုယ့် idea ကိုလက်ခံအောင်ပြောဆိုနိုင်ခြင်းဟာမဲဆွယ်စည်းရုံးခြင်းရဲ့အဓိကအခန်းကဏ္ဍတစ်ရပ်ပဲဖြစ်ပါတယ် trust you, hopefully to get people to like you. That's not always the case. And စစ်မှန်တဲ့ဒီမိုကရေစီဆိုတာပြည်သူတွေရဲ့ဆန္ဒအရေးကြီးဆုံးဖြစ်တာကြောင့်ပြည်သူဆန္ဒကိုပြည့်ဝအောင်လှုံ့ဆော်ပေးနိုင်တဲ့သမ္မတလောင်းကိုရွေးချယ်ခြင်းဟာဒီမိုကရေစီဆန်တဲ့မဲဆွယ်စည်းရုံးလှုံ့ဆော်ခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ that the will of the people is being done to make sure that people are voting for the candidate who best represents them and their values. Thank you. So I think, you brought up two important things out there, obviously the importance of election in a democracy. Just kind of a follow up on that, obviously as democracy is evolving, in the United States or as we are kind of building up in Burma, could you tell me some, really subtle examples how, election can be unfair sometimes? We think about, okay, election has to be free and fair. Right, so obviously there has to be independent, election commission and all that. So give me some examples. ရွေးကောက်ပွဲတွေမှာတရားမျှတမှုမရှိတာဒါမှမဟုတ်လိမ်လည်မှုတွေရှိတတ်ပါသလား
Sure. I mean, like, ဟုတ်ကဲ့ there are the ရွေးကောက်ပွဲရလဒ်ပြောင်းကြီးမားတဲ့ structural မတရားမှုတွေ ရှိ examples တတ် that တာတော့ I think အားလုံး many လဲကြား countries, ဘူးကြမှာ including ပါ Burma, ဥပမာ are အတင်း familiar အာဓမ္မ with, မဲမ like ပေးခြင်းပဲမဲပေးခိုင်းတာ military မျိုး coups and နောက်ပြီး like မဲရလဒ်ကိုလိမ်လည် corruption at ပြော the ဆိုတာ highest မျိုး level တွေ and တော့ရှိ stuff. ပါတယ် And like violence and stuff. Obviously, violence, intimidation is a huge factor in many places. In the United States, there are minorities that are disenfranchised and intimidated, and voting rights are attacked and stuff. ဟုတ်ကဲ့ရေဘူးရအားဖြင့်ပြောရရင်အ And ချို့ then နိုင်ငံ that တွေက has မဲပေး practical လို့မရအောင်ပြည်သူလူထုကို implications. ချိန်ချောက်တာတွေ There ရှိ is ပါတယ် a couple years ဥပမာ ago, အမေရိကန် there was နိုင်ငံ race မှာဆို fear တ in ချို့လူနည်း Iowa စုတွေကို for ခြောက်လန့်ပြီးမဲမ state ပေးရ house အောင်လှုပ်ဆောင်တာတွေ representatives. ရှိပါတယ် That လွန် was ခဲ့တဲ့နှစ် won တုန်းက by, ဆို I အောက်လွှတ်တော် believe, ရွေးကောက်ပွဲမှာ 11 votes Republican ဘက်က by a Republican. 17မဲနဲ့အနိုင်ရသွားခဲ့ပါတယ် The Democrat Democrat ဘက်က was ဒီလို running ရှုံးနိမ့်သွားတာကြောင့်စာရိုက်က wanted to ပို့တဲ့ make မဲ sure တွေ that ကို all ရေ the တွက်စေ mail-in ခြင်းခဲ့ပေ ballots မဲ့ were Republican counted, ဘက် and ကတော့ they ငင်း just ဆို weren't. ခဲ့ပါတယ် The တကယ်လို့သာ counter စာရိုက်က representative, ပို့တဲ့မဲတွေကို Republicans ရေတွက်ခဲ့မယ် decided ဆို to ရင် not count the Democratic votes Party because နိုင် they ကောင်း were နိုင်ပါလိမ့်မယ် because they were provisional. Um, and so, and like, it is entirely possible that those votes would have swung the election in the other way. Wow. And that happens, I mean, all over in America, ဒီလိုကိစ္စမျိုးတွေက Georgia a အ couple မေရိ years ကမှာ ago. ဖြစ်လေ့ဖြစ်တာရှိတတ်ပါတယ်လွန်ခဲ့တဲ့နှစ်နှစ်ကဆို Manyဂျော် black ဂျာ people ပြည်နယ် were မှာရွေးကောက်ပွဲဆိုင်တဲ့ voting, ပြည်နယ်အတွင်းရေးမှူးကလူမဲအများစုရဲ့မဲပေးခွင့် Secretary ကို of ဟန် State, တားတဲ့ who အတွက် was ရွေး the ကောက်ပွဲနိုင်သွားတယ် person in လို့တော့ charge ပြော of လို့ရပါ elections တယ် in the state, was the Republican running for governor and disenfranchised people, and then he won, and now he is the governor of the state and gets to make all the decisions for the government in Georgia. So I think it အခု gets ပြောပုံ into ရ like ဆို those ဒါအ very သေးအဖွဲဆိုပေမဲ့ထိခိုက်နစ်နာမှုရှိတဲ့ ဥ subtle ပမာတွေပေါ့နော် examples, like Yeah. it's like it can almost be overlooked. American ရွေးကောက်ပွဲမှာတော့ကြီးမားတဲ့မတရားမှုတွေမရှိပေမဲ့ because I ဒီလို think အသေးအဖွဲမတရားမှုလေးတွေတော့ရှိပါတယ် I think you guys have at least the structural, like the fundamental aspect of it locked down, right? I think the conflict comes in, those little subtle things, I guess. Yeah. Thank you. So I just want to move on to the, I was thinking kind of relating to that question, I guess. My next question is, political campaigns, right? It's become almost like a business now. I felt Yeah. like. So could you kind of tell me like the business side of it, like the companies and organization, Sure. whether working for the DNC or the RNC, right? So in Burmese, campaign လုပ်တာ US မှာပေါ့နော်ဟောစီးပွားရေးတစ်ခုလို့ဖြစ်လာပြီပေါ့နော်ဒီတော့ campaign တွေကိုအောင်မြင်အောင်ဟုတ်လားလုပ်ပေးတဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေကုမ္ပဏီတွေအများကြီးရှိအဲ့အကြောင်းလေး share ပြလို့ရမှာမသိဘူး Yeah, so I mean, like you said, I think you put it ဟုတ်ကဲ့မှန်ပါတယ်ခင်ဗျာ US မှာရွေးကောက်ပွဲတွေကစီးပွားရေးလိုဖြစ်လာကြပါတယ် America than they used to be. Even within campaigns, မဲဆွယ်စည်းရုံးရေးမှာလည်းရန်ပုံငွေရှာတဲ့ဌာနဆက်သွယ်ရေးဌာနနဲ့တိမ်တက်တိမ်စင်မဲဆွယ်စည်းရုံးသူအဖွဲ့အစည်းဌာနဆိုပြီးဌာနတွေအသီးသီးရှိပါတယ်ရန်ပုံငွေရှာဖို့အတွက်အပြင်ကနေကုမ္ပဏီတွေလည်းငှားလို့ရပါတယ် The business side of it is done within campaigns. Most campaigns, Republican, အများ Democrat, စုကပါတီရဲ့ campaign ဖွဲ့စည်းထဲမှာလုပ်ကြပါတယ် communications teams, grassroots organizational teams, done by like campaign staff and campaign volunteers. So like most ဒီလို campaign အတွက်အပြင်ကုမ္ပဏီတွေငှားမယ်ဆိုနှစ်နေရာရှိပါတယ်ဒါတွေကတော့ရန်ပုံငွေရှာတာရဲ့မဲပေးသူတွေရဲ့စာရင်းစရာတွေကိုတိတိကျကျလေ့လာကင်တွယ်ပေးတဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေပါပဲ that really happen universally outside of the party or outside of the ဒီ party မဲပေးသူတွေရဲ့ data သို့မဟုတ်ကိန်းဂဏန်းစာရင်းစရာတွေကိုလေ့လာစစ်ဆေးပေးမဲ့ကုမ္ပဏီတွေကိုငှားရမ်းဖို့လိုပါတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့မဲစင်းတွေများတာကြောင့်ဤပညာနဲ့လုပ်ပေးမဲ့ကုမ္ပဏီတွေကိုငှားရမ်းရခြင်းဖြစ်ပါတယ် so many registered voters in any city တနည်းအားဖြင့် voter database management လို့လည်းခေါ်ပါတယ်မဲပေးတဲ့လူစင်းရများတာကြောင့်ဘယ်မြို့မှာမဲပေးဖို့လူဦးရေဘယ်လောက်ရှိတယ်နောက်ပြီးအသက်အရွယ်တွေဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုတာအသေးချာသိဖို့အတွက်ဒီကုမ္ပဏီတွေကဆောင်ရွက်ပေးပါတယ် so much information that an outside business does have to take control or like take charge of organizing that information. So Democrats use something called Vote Builder, which အခုတလော Democratic တွေအသုံးပြုတဲ့ကုမ္ပဏီကတော့ Vote Builder ဖြစ်ပါတယ် nation
and says like this person is registered to vote, they are registered in this state, in this city, yada yada yada, and it organizes it all. And the RNC equivalent to that is called nation builder. So that organizes Republican all Party အသုံးပြုတဲ့ကုမ္ပဏီကတော့ so Nation it's Builder both ပဲဖြစ်ပါတယ် independently owned organizations that just work with the parties. Same thing is true of like donors, because each party and every နောက်ပြီး candidate ရွေးကောက်ပွဲအတွက်ဘယ်သူတွေကဘယ်လောက်လူလဲဆိုပြီးအလူရှင်တွေကိုစည်းပြုစုပေးမယ်ကုမ္ပဏီနဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေလည်းရှိပါတယ် and like you know, like if you work for certain organizations or for certain government entities, you cannot donate to political campaigns. So in order to like keep it all legal, keep it all organized, there are also independently owned organizations that keep track of that and like process donations to both Democrats and Republicans. Democrats, it's called Act Blue. There's an organization called Act Blue. ရန်ပုံငွေရှာဖို့အတွက် Democratic ဘက်ကအသုံးပြုတဲ့ website နဲ့ကုမ္ပဏီကတော့ AdBlue ပဲဖြစ်ပါတယ် The campaign they are donating to, and the Republicans have the same kind of thing that's called Win Red. Republican ဘက်ကအသုံးပြုတဲ့ကုမ္ပဏီအမည်ကတော့ Win Red Organization ပဲဖြစ်ပါတယ် outside organizations that do design work, most stuff that happens outside of the actual campaign structure, outside of the campaign business, is like on a consulting level. ရွေးကောက်ပွဲဝင်ပြိုင်မဲ့ပါတီရဲ့အနေနဲ့အပြင်ကုမ္ပဏီတွေနဲ့တိုင်ပင်ဆွေးနွေးပြီးအလုပ်လုပ်တာတွေလည်းရှိပါတယ်ဥပမာရွေးကောက်ပွဲမှာအသုံးပြုမဲ့ပါတီရဲ့အမှတ်တံဆိပ်ကိုအသစ်ပြောင်းလဲလိုရင်လည်းဒီဇိုင်းအသစ်ထပ်မံရေးဆွဲပေးမဲ့ကုမ္ပဏီတွေလည်းရှိပါတယ် So there are independent lots of apps on the business side of like that exist outside of campaigns. So there's things called Through Text, Hustle, which provide ကျွန်တော်တို့လက်ရှိနေနေတဲ့ကမ္ဘာကြီးဟာ social media ခေတ်ဖြစ်တာကြောင့် app တွေလည်းအမျိုးမျိုးရှိပါတယ်ဥပမာ Through Text, Hustle စသဖြင့်လူတွေမဲပေးကြအောင်လှုံ့ဆော်တဲ့ message တွေပို့လို့ရတဲ့ app တွေလည်းရှိပါတယ် Wow. ဒါဆို campaign တစ်ခုလုပ်တာတော်တော်ရှုပ်ထွေးသလိုငွေကုန်ကြေးကြလည်းတော်တော်များမှာပဲเนาะ complicated world. It is. It must be really hard to manage or to run a political campaign. I think no wonder people often say how, or I think people criticize about how expensive it is getting to run a political campaign in the United States. I know. Wait, what was it like? Last 2016, I know how much was it? Like $1 billion spent. I'm not sure how much. Literally. ဟုတ်ပါတယ်မဲဆွယ်စည်းရုံးပွဲတွေကအခုနောက်ပိုင်းတဖြည်းဖြည်းပိုပြီးဈေးကြီးလာပါတယ်အနည်းဆက်ဆုံးဥပမာတစ်ခုပေးရရင် Kamala Harris ကိုဒုတိယသမ္မတအဖြစ်ကြေညာလိုက်ချိန်မှာ48နာရီအတွင်းမှာပဲ48သန်းအထိရရှိသွားခဲ့ပါတယ် or something like that. So $1 million an hour, which is just an insane amount of money to think about. It is. I guess there are positive and negatives, and I think you gotta take the good ones. I guess. That's right. Thank you. So my next question is, I think we're kind of really getting into much more kind of the meats of it. I guess what are the mechanism of a political campaign? How do you come up with a strategy or a plan to beat the opponents? And then my follow-up question on that will be, can campaign gets a little too insensitive and dirty, right? Like in personal, I guess. So I think as we've been seeing in the past few years, so where do you draw that line, or is there a need to draw that line and maintain like some sort of professionalism in campaigning? Also in Burmese, campaign လုပ်တဲ့အခါကျပေါ့နော်အောင်မြင်ဖို့အတွက် below plan ဆွဲလဲ below season လဲပေါ့နော်ပြီးကြတော့campaign ကတခါလေကျတော့ဇက်ရှုပ်တဲ့ပေါ့နော်ပုံကိုရေးရတိုက်ခိုက်မှုတွေပါရှိတတ်တယ်ဒီတော့တန်ရှင်းတဲ့ပေါ့နော် professional ကြတဲ့ campaign တစ်ခုရှိနိုင်မလားရှိစေချင်တယ်ဆိုတော့ဘယ်လိုလုပ်အောင်လဲပေါ့နော် ဟုတ်ကဲ့ပါပထမဆုံးအနေနဲ့ကျွန်တော်ပြောချင်တာကတော့အားလုံးလည်းသိပြီးတဲ့အတိုင်းပါပဲရွေးကောက်ပွဲမှာအနိုင်ရဖို့ဆိုတာမဲအများဆုံးရဖို့လိုအပ်ပါတယ်ဥပမာပြောရရင်ကျွန်တော်တို့စီမှာဆိုရင်အလွန်မိုးဆုံးပါတီက2ခုပဲရှိတာကြောင့်ကိန်းဂဏန်းအရကြည့်မယ်ဆိုတစ်ဖက်ကို90%စီရဖို့တေချာတဲ့လောက်ရှိပါတယ်
ဒါကြောင့်မို့ရွေးကောက်ပွဲဝင်ပြိုင်တဲ့ပါတီနှစ်ခုလုံးဟာ51ရာခိုင်နှုန်းရဖို့အပြင်းထန်ကြိုးစားကြရပါတယ် There's a Republican and there's a Democrat, and they're the only people running or the only people who have like a chance at winning the election. Usually that's the case, not always, but so usually the strategy is because there are usually two parties or two people running in the election. Most campaigns have the strategy နောက်ထပ်ရွေးကောက်ပွဲအနိုင်ရဖို့အရေးကြီးတဲ့အရာတစ်ခုကတော့ကိုယ့်နာမည်ကိုလူတွေသိဖို့ပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါဟာအရေးကြီးဆုံးအကြောင်းအရာတွေထဲကတစ်ခုပဲဖြစ်ပါတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ means that we win the election ရွာငယ်လေးတွေကိုအုပ်ချုပ်မဲ့တကြီးရာတို့အတွက်ရှင်ပြိုင်တာလွယ်ကူပေမဲ့နိုင်ငံတော်တရက်လုံးကိုအုပ်ချုပ်မဲ့သမရရာတို့အတွက်ရှင်ပြိုင်တာတော့မလွယ်ကူလာပါဘူး to that 50% plus one number. And there are, you know, again, there are lots of different organization or, you know, parts of a campaign that get you to that 50% plus one. But ဒါကြောင့်မို့ရွေးကောက်ပွဲမှာဝင်ရောက်ရှင်ပြိုင်အရွေးခံမဲ့သမရလောင်းတယောက်အနေနဲ့လူတွေကကိုယ့်ကိုသိဖို့ကိုယ်တိုင်လူတွေနဲ့တွားရောက်ထိတွေ့ဖို့အတွက်လိုအပ်ပါတယ် if you're running for city councilor or something, maybe you're just running in your one specific neighborhood. So it's really easy to get your name out there because everybody knows you as their neighbor, especially if you're already, you know, a member of the community who has, like, say you're a business owner and everybody already knows your name. ဒီလိုပြည်သူလူထုနဲ့ထိတွေ့ပြီးုံနဲ့မလုံလောက်သေးပါဘူးပြည်သူလူထုကိုမဲပေးဖို့တိုက်တွန်းရပါမယ်နောက်ပြီးပြည်သူလူထုမဲပေးဖို့လွယ်ကူအောင်ဝန်ဆောင်မှုတွေလည်းပေးရပါလိမ့်မယ်ဥပမာအဖြစ်မဲရုံမသွားနိုင်ခဲ့ရင်စာရိုက်ကနေမဲပေးနိုင်အောင်စီစဉ်ပေးရပါမယ်ဒီလိုမျိုးစီစဉ်ပေးနိုင်ဖို့အတွက်အဖွဲ့အစည်းတွေလိုပါမယ် plan တွေလိုပါမယ် social media မှာကြော်ညာတွေလည်းလွှင့်ရပါလိမ့်မယ်နောက်ပြီးမဲဆွယ်စည်းရုံးတဲ့နေရာမှာအရေးကြီးတဲ့နီးပြူဟာတစ်ခုကဘယ်နေရာမှာဘယ်လို message ပေးရမလဲဆိုတာတေချာလေးစဉ်းစားဖို့လိုအပ်ပါတယ် revolve your strategy around a couple of things getting your name out there convincing people to vote for you and then mobilizing those people to vote for you, meaning get them to the polls or in the age of COVID, get them to send in a mail-in ballot or whatever. ဒါကြောင့်မို့မဲဆွယ်စည်းရုံးတဲ့အခါပြည်သူလူထုကိုပေးမဲ့ message ကိုဘယ်လိုဖန်တီးမလဲဆိုတာအရေးကြီးပါတယ်ကျွန်တော်တို့စီကအခေါ်အဝေါ်နဲ့ပြောမယ်ဆို51ရာခိုင်နှုန်းရဖို့အတွက်ပြည်သူလူထုကိုပေးမဲ့ message ကအရေးကြီးပါတယ်အနည်းဆက်ဆုံးဥပမာပြောရရင်ရွာဘက်တွေသွားတဲ့အခါစိုက်ပျိုးရေးအကြောင်းတွေပြောလို့ရတယ်လို့မြို့ထဲသွားတဲ့အခါကျရင်လည်းတန်ဖိုးနဲ့အိမ်ရအကြောင်းတွေပြောရင်အဆင်ပြေနိုင်ပါတယ် to win 50% plus one of the vote and when you are crafting that message or when you're running a campaign I think you're absolutely right in that or to answer your question I guess there is a line that should be drawn ရွေးကောက်ပွဲအကျိုးသမရလောင်းတွေစကားစစ်ထိုးတဲ့အခါတချို့သမရလောင်းတွေက personal ထိခိုက်ပြောဆိုမှုမရှိအောင်စီးဆောင်ထိန်ခြင်းပေမဲ့စောင့်ထိန်ပုံချင်းမတူတော့အစင်မပြေတာတွေတွေ့ရပါတယ် respects that line once it's drawn you know for instance like ဥပမာအမတ်လောင်းတွေအများစုကမိသားစုအကြောင်းကလေးတွေအကြောင်းပြောတာမသိတော့ဘူးရိုင်းနေဆိုပြီးမပြောကြပါဘူးဒါပေမဲ့တချို့ကအဲ့လိုမဟုတ်ပြန်ပါဘူးဒါကြောင့်မို့ဖြစ်နိုင်မယ်ဆိုရင်အားလုံးကတန်ရှင်းတဲ့ policy အကြောင်းတွေပဲပြောချင်ကြတာပါဒါပေမဲ့အဲ့ဒါအမြဲတမ်းတော့မဖြစ်နိုင်ပါဘူး people do cross that line people put you know attack opponents children or families on social media so I think you know obviously like you said the reality is a lot more messier I think you can't be policing you know or regulating you know what people are saying I think it's that's right so I guess so it comes down to like I guess education right you know so I mean that's really important I don't know I think because the reason why I asked you this question I think you know sometimes you know it becomes you need a certain type of personality I think you know to be a politician I felt like you know you have to have a thick skin I think the attacks are going to come yes that's right but I think for some people especially for the voters it become
a little bit too, so they become apathetic, right? So they get tired of it. I think so. I mean, how do you kind of avoid that? I guess I think you kind of answered that question, but if you have a thought on that, Yeah. I mean, you're absolutely right. There is such a thing as voter fatigue, right? Things can get so ဟုတ်ကဲ့ပါ hyperpartisan နိုင်ငံ in ရေးမှာ America and in voter other fatigue countries. လို့ခေါ်တဲ့လူတွေ It နို gets င်ငံ so ရေးကိုညီးငွေလာတဲ့ hyperpartisan အကြောင်းအရာ that, တစ်ခု when ရှိ you ပါတယ် talk to a voter, when I go out ဒီ to လို talk ဖြစ်ရ to a ခြင်းအ voter, ဓိကအကြောင်းရင်းက and နို they င်ငံ say ရေး like ပါ I'm တီတွေ just so တစ်ဖ sick က် of နဲ့ all တစ် the ဖက် partisan ကွဲ politics ပြားမှု and ကြောင့် people နိုင်ငံ attacking ရေးကို one ပြည်သူ another. တွေညီး And ငွေလာ so တာဖြစ်ပါတယ် my နောက်ပြီး goal, not တစ် that ဖက်နဲ့ not တစ်ဖ that က် this is အပြန်အ everybody's လှန် goal, တိုက်ခိုက်ကြလို့လဲ and ပြည် not သူ that တွေ everybody ညီး does ငွေ this, လာတ but ယ်လို့ my ပြောလို့ goal ရ when ပါတယ် I am talking to a voter or ဒါ when ကြောင့် I မို့ am ဖြစ် crafting နိုင်မယ် messages ဆို for နိုင်ငံ campaigns ရေးအကြောင်း is ပြောတဲ့ to အခါ keep it to the policy basics, အကြောင်း is ကိုပဲ to အာရုံစိုက်ပြီး purely ပြောသင့် focus ပါတယ် on what my candidate is going to do. Sometimes that does involve saying our opponent has done this in the past or has voted this way in the past or will do this in the future. But in order to avoid it, I try as hard as I can to ရွေး keep the ကောက်ပွဲ message အတွက် about သမ္မတလောင်း my တွေ candidate စကား is စစ်ထိုး going တဲ့ to အခါ do for တ their ခါတလေ community ကိုယ့် if they are policy အကြောင်း elected. ပြောရင်း So I နဲ့ think like တစ်ဖက်လူ I wish policy more မ people ကောင်း did ကြောင်း it. တွေ You ဟာ know, ကွက် I တွေ have လဲ screwed up on ပြော it a မိ couple သွား of တတ်ပါတ times ယ် too. ဒါ But ကြောင့် like မို့ I think in စကား order to စစ်ထိုးတဲ့ combat အခါ it, it အ is မတ် about လောင်းတွေအနေနဲ့ telling ဖြစ် the နိုင်ရ people င် what တစ် you ဖက် are သူ going ကို to ရှုံးချ do. မယ့်အစား ကိုယ်လုပ်ရမယ့်အလုပ်ကိုပဲ အာရုံစိုက်ပြီး လုပ်သင့်ပါ So တယ် thank you for the answer. I think Yeah. you're right. I think you have to just play your part and be responsible. That's At right. least what's under your control, which is what you're saying and what you're doing. Yeah. So my next question is, I think it's kind of what you do on a kind of micro level, which is like a grassroots campaigning, right? So I think it's so vital. So could you tell me it's important and how you implement those, like just kind of almost like the detailed plans of like grassroots campaigning? Yeah. Because like you say, it's so important to get the image or like get yourself out to the voters. Let others see you, I guess, right? So in Burmese, အခြေခံလူထုပေါ့နော်ဟိုတကယ် grassroots အခြေခံလူထုနဲ့သက်ဆိုင်တဲ့ campaign တွေအရင်ရေးကြည့်တယ်ပေါ့နော် grassroots campaign တွေအရင်ရေးကြည့်တော့ဒီတော့ grassroots campaign အောင်မြင်အောင်ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲ Yeah. So ဟုတ်ကဲ့ပါ most ကျွန်တော် of အ what လုပ် I အများစုက do ရက်ကွက်ထဲ is မှာရှိတဲ့လူတွေကို organizing. ကိုယ့်သမ္မတ It's လောင်း getting အတွက် volunteers into the volunteer လုပ်ပေး community ဖို့ and စီယုံရပါတယ် getting them နောက် out ပြီး into their ဒီ communities volunteer to တွေ say, ကနေ "I am တဆင့် voting for this ကိုယ့်သမ္မတ candidate. လောင်းကိုမဲပေး Here's ဖို့ why I am ရက်ကွက် voting ထဲ for them မှာ and why မဲ I think ပြန် they're ဆွယ်ရ doing ပါတယ် it." So, in my humble opinion, grassroots ကျွန်တော်အမြင်ပြောရရင် is indeed the grassroots လို့ most ခေါ်တဲ့ important part. တအိမ်တက်တအိမ်ဆင်းမဲဆွယ်စည်းရုံးသူအဖွဲ့အစည်းတွေဟာမဲဆွယ်စည်းရုံးရေးပွဲတွေမှာ အရေးပါဆုံးပါပဲ is that it's about the people and showing a candidate showing that they are ဒီမိုကရေစီမှာအခြေခံလူထုကအရေးကြီးပါတယ်ဒီတော့ရက်ကွက်ထဲမှာ volunteer တွေထားတယ်ဆိုတာသမ္မတလောင်းဟာပြည်သူတွေကိုဂရုစိုက်ပြီးရက်ကွက်သူရက်ကွက်သားတွေအတွက်လုပ်ပေးလိုတဲ့စေတနာရှိကြောင်းထင်ရှားစေပါတယ် to win a campaign. You need votes to win an election, and the way you get those votes is by talking to voters. So ရွေးကောက်ပွဲမှာမဲရဖို့ဆိုတာအရေးကြီးပါတယ်ဒါကြောင့်မို့ grassroots လို့ခေါ်တဲ့တအိမ်တက်တအိမ်ဆင်းမဲဆွယ်စည်းရုံးသူအဖွဲ့အစည်းတွေကလည်းအရေးကြီးတဲ့အခန်းကဏ္ဍတစ်ရပ်မှာပါဝင်ပါတယ် is to get out into the community, talk to the people who are going to be voting, convince them to vote for your candidate, and then convince them to go vote. So like which is really important because like it's important to have people in the community vouch for you. ရွေးကောက်ပွဲမှာဝင်ရောက်ရှင်ပြိုင်မဲ့သမ္မတလောင်းတယောက်ကိုပြည်သူလူထုတယောက်အနေနဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရေးအရာသိချင်မှသိမယ်ဒါကြောင့်ရက်ကွက်ထဲကလူတွေကတဆင့်မဲဆွယ်တာပိုပြီးထိရောက်မယ်လို့ကျွန်တော်မြင်မိပါတယ် So we have grassroots organizing because it is so much more meaningful to have your next door neighbor or the person down the block or your childhood elementary teacher, whatever. It is so much more meaningful to have a conversation with them and for them to say, I am voting for this candidate. Here's why I'm voting. You know me, you know
I am part of this community just like you, and I am voting this way, so you should vote this way too. And then like the practical side of it is the way we operate those grassroots is by getting into the grassroots. It's by knocking on doors, making telephone calls, etc. မဲဆွယ်စည်းရုံးရေးမှာကျွန်တော်အဓိကလုပ်ရတဲ့အလုပ်ကတယ်လီဖုန်းနဲ့ဆက်ရတယ်ဒါမှမဟုတ်အိမ်နိုင်ရာရောက်သွားပြီးတကားခေါက်ရတယ်ဒီလိုမှမဟုတ်ရင်လည်းသတင်းစာဂျာနယ်သို့မဟုတ်လူမှုကွန်ရက်တွေကနေတဆင့်ကြော်ညာတွေထည့်ပြီးကျွန်တော်အားပေးထောက်ခံတဲ့သမရာလောင်းကိုတဆင့်ပြန်ပြောနိုင်မဲ့ volunteer တွေကိုရှာပေးရပါတယ် and then two, empowering those people to take action, to go out, to take meaningful action and like talk to their neighbors and have meaningful conversations with them, not just say, remember to vote on November 3rd, but saying, remember, the election is November 3rd. Here are the candidates running. Here's why I support this particular candidate. ကျွန်တော်က volunteer တွေကိုအားပေးတဲ့အခန်းကဏ္ဍကိုတာဝန်ယူရပါတယ်လူတွေနဲ့တွေ့တဲ့အခါအတိတ်ပဲရှိတဲ့စီယုံမှုတွေလုံနိုင်အောင်ကျွန်တော်ကပံ့ပိုးပေးရပါတယ်ဥပမာဆုံးဖြတ်ချက်မပြတ်သားသေးသူတွေဒါမှမဟုတ်ဘသူ့ကိုပေးရမှမသိသေးသူတွေဆုံးဖြတ်ချက်ချနိုင်အောင်ဘယ်လိုအားပေးတိုက်တွန်းရမလဲဆိုတာ volunteer တွေကိုကျွန်တော်ကပြောပြရပါတယ်make sure that like you are tracking the data, you know who is voting for your candidate, if they need more convincing to vote for your candidate, and doing persuasion. So like giving your volunteers the tools, like some talking points, the same kind of stuff that you see in a political ad, giving them talking points on like, this is why this person would be effective in this office. And then lastly, and most importantly, we do grassroots so that we can mobilize people to the polls and we can say to them, remember, the election is this, on this day, you need an ID to vote, you need to be in line at the polls by 7 p.m. and then you can vote. Let's make a plan. How are you going to get to the polls? မဲပေးမဲ့လူတွေကိုဘယ်နေ့ဘယ်ချိန်ဘယ်လိုမဲပေးရမလဲဆိုတာအသေးစိတ်မေးပြီးစီစဉ်ပေးရပါတယ်ဥပမာအလုပ်ပြီးတဲ့အခါမဲသွားပေးမှလားဒါမှမဟုတ်အလုပ်မသွားခင်သွားပေးမှလားဒါမှမဟုတ် register လုပ်ပြီးပြီလားအခုလုပ်တော့မလားစသည်ဖြင့်အသေးစိတ်ကြီးကြပ်ပြီးတော့စီစဉ်ပေးရပါတယ်မဲပေးသူတွေမဲကိုမဲပုံးနဲ့မထည့်မချင်းအစအဆုံးလိုက်ပြီးကြီးကြပ်ပေးရပါတယ် Wow, that was very, detailed explanation, response. I'm very passionate about it. Yes, I think, what I got out of it, at least, it's you kind of almost have to walk through the vote. Okay, like this is what you need to do, and until like that final vote is kind of cast, I think you almost have to kind of walk him or walk her through. That's right. So on campaigns, when I used to be the one knocking on doors, I would talk to the same voter 4 or 5 times over the course of 4 or 5 months, because like you said, that vote is not cast until it is cast. We can't take any vote for granted. So it is important to like organize so that you can keep track of when you are talking to that person, how many times you've talked to them, and if they indeed are planning to vote for your candidate. Wow, so important. I think, what are the effective ways, to convince voters' mind, right? So like, how do you, even in the current political climate, I'm not sure if it's easy to do that, but how do you convince or change someone's mind? မဲပေးမဲ့လူတစ်ယောက်ကိုစိတ်ပြောင်းသွားအောင်ဘယ်လိုတိုက်တွန်းရပါသလဲနောက်ပြီးမဲဆွယ်တဲ့အခါအဓိကရှောင်ကျဉ်ရမယ့်အချက်တွေဟာဘာတွေပါလဲ Yeah, I think that's a great question. So there are so many different ways to change a person's mind. ဟုတ်ကဲ့ပါမဲပေးသူတစ်ယောက်ရဲ့စိတ်ကိုပြောင်းလဲအောင်လုပ်နိုင်တဲ့နည်းလမ်းတွေဟာအများကြီးရှိပါတယ်ဥပမာ impersonal communication လို့ခေါ်တဲ့လူချင်းထိတွေ့ပြီးပြောဆိုဆက်ဆံတာဒါမှမဟုတ် billboard တွေမှာ poster တွေကနေတဆင့်ကြော်ညာလို့ရတယ်လို့ဒါမှမဟုတ်အိမ်နိုင်ရာရောက်စာပို့ပြီး
ကြော် whatever. ညာလို့လည်း Those ရ are ပါတယ် pretty personal. They don't have a super effective, they don't have a high effectiveness rate, right? Like it's good for getting your candidate's name out there, but it's not really good for changing anybody's mind. A slightly more effective way is like candidate direct stuff. So like one-way communication, the candidate talking to a voter, and that's stuff like debates, like when a candidate is debating, because it allows voters to see and hear directly from the candidate about what the candidate is going to do. Also stuff like social media, like when a candidate has a Twitter or an Instagram, again, that is the voter hearing directly from the person. That is slightly less effective because it is one-way communication. It's not a conversation. So the most effective way to change a voter's mind and to influence their vote is that face-to-face communication, is grassroots. မဲပေးသူရဲ့စိတ်ကို stuff အ like ထီရောက်ဆုံး we ပြောင်း call လဲ it စေနိုင်တဲ့ relational နည်းလမ်းကတော့ organizing, which is like တယောက်နဲ့ you တယောက်မျက်နှာ chatting ချင်း with ဆိုင် your friends ထိတွေ့ဆက်ဆံတဲ့ time grassroots ပဲဖြစ် and ပါတယ် saying like, I'm ဥပမာ voting အနေ for နဲ့ this ပြောရ person, ရင် you should too, because we're grassroots ဟာ friends and we have the same relational values, so it's a good organization လို့ candidate. ပါပဲ There's အရင် also နီး stuff ဆုံး like မိတ်ဆွေတ phone ငယ်ချင်းတွေ visiting. နဲ့ So if you ဘယ် have သူ့ကို thoughts မဲ of ပေးမလဲ you ဆိုတာ know, a တိုင်ပင် political တဲ့သဘော candidate မျိုး or ပါ a ပဲ volunteer ဘာဖြစ်လို့လဲဆို called တော့ you and တ said, ငယ်ချင်း hey, I ဆို live တာ in your အ neighborhood ကြိုက် too. ချင်း We တူ don't know each အ other, တွေးချင်း but တူ we're နေ friends လို့ in ပါ the ပဲ neighborhood and I'm voting for this person because X and you should too. Are you going to? And then the most effective way, နောက်ထပ် so အ this ထီ has ရောက်ဆုံး အ changed ရာ due တစ်ခု to က COVID, grassroots လူတွေနဲ့ စ but ကားပြောတဲ့ အခါ traditionally the most ဥပမာ effective way to ဒီသမ္မတအလောင်းအတွက် Republicans volunteer လုပ်နေပါတယ် convince them ဒီ to အိမ်က vote for အ your ကိုအမား candidate တို့အတွက် to အရေးကြီးဆုံးကဘာဖြစ်မလဲ သူတို့တုံ့ပြန်တဲ့ဟာပေါ်မူတည်ပြီး ဥပမာ အကိုကဒီကိစ္စအတွက်စိတ်ပူနေတာလား အဲ့ဒီအတွက်ဆိုမပူပါနဲ့ ကျွန်တော်တို့သမ္မတလောင်းကအဲ့ဒီအတွက်အစီအစဉ်တွေရှိပြီးသားပါဆိုပြီး အသေးစိတ်ရှင်းပြခြင်းကလည်း အထီရောက်ဆုံးနည်းဗျူဟာတစ်ခုပါပဲ I'm here volunteering for them. What issues are important to you as a voter? Here's where this candidate stands on those issues and therefore why you should vote for them. Now go vote for them on the election date. Wow. So it's almost, I think I read somewhere, I think the best way to convince someone is, I think, people tend to get convinced and influenced by their friends, like you said, Yeah. ကျွန် relational တော် or စာအုပ် their တုပ်ထဲ relatives. မှာဖတ်ဘူးတာ Well, I think လူ most တစ်ယောက်စိတ် friends, I ကို think, ပြောင်းအောင်လုပ်ဖို့ tend ဆိုတာ to kind of တ go ငယ် along ချင်း with ရဲ့ the, တိုက်တွန်းမှုကအထီရောက်ဆုံးပါပဲ I guess the political leaning that your friends or your group takes. Yeah. Is that right? Yeah, absolutely. I think like especially in America where things are like divided a little more. It like absolutely people tend to hang out with people who share and like, lots of homeowners ask when they move into it, like, is this a liberal neighborhood? Is this a conservative neighborhood? ဟုတ်ပါတယ် Absolutely, people အ tend to များစုက follow ကိုယ် them. နဲ့စိတ်တူတဲ့သူတွေပဲ Whether that's ပေါင်း for ကြ better တာပါ or worse, ဥ I ပမာ wouldn't say, US but မှာတော့ people do tend အိမ် to. တွေဝယ်တော့မယ်ဆိုရင်ရက်ကွက်တကိုအရင်ကြည့်ပြီး ဒီရက်ကွက်က liberal လားဒါမှမဟုတ် conservative လားဆိုတာအရင်ကြည့်ပြီးမှဝယ်ကြပါတယ် Yeah. One-way traffic, I think. So you have to be good at communication. So what? အခုလိုတိမ်တက်တိမ်စင်လူတွေနဲ့ထိတွေ့ပြောဆိုတဲ့အခါဘာတွေရှောင်ကျဉ်ရမလဲ I mean, the things that we always tell people when we are leading trainings for volunteers to go out and knock doors or to make phone calls is stay safe, right? Don't get uncomfortable, because I think this is not just true in America, this is true in every country. There are people who like who are in America, we would call them Second Amendment aficionados, people who like their guns, people, so like, don't ever put yourself in harm's way, right? ဟုတ်ကဲ့ပါကျွန်တော်တို့စီမှာတချို့ရက်ကွက်တွေမှာဆိုတနတ်သမားတွေရှိပါတယ်ဒါကြောင့်မို့အဲ့လိုရက်ကွက်မျိုးတွေသွားပြီးကိုယ့်အသက်ကိုစတေးခံပြီးတော့မဲမဆွဲကြပါနဲ့ having a conversation and there's a good back and forth, great. Don't ever escalate a conversation to a fight, because နောက်ပြီးစကားပြောလို့အဆင်မပြေတော့ရင်ရှောင်လိုက်ပါအစတည်းကစိတ်မပြောင်းတဲ့လူတွေကိုတွားပြီးမစီးယုံပါနဲ့ because they are just looking for a fight. So we always tell people never to get into a fight. And then the same thing that I said before,
don't attack another candidate, right? If you want to talk about their record, they voted on this issue this specific way, that's fine. But don't ever attack somebody, because again, that's not winning votes usually. And even if it is, it's not winning votes in the right way. Oh yeah, definitely. That's a very good point. I think, you think, you have to get the last words and just, argue. Right. I don't think it helps anybody. And I think it kind of antagonizes the other person even more. That's when right. you do that. It's not I totally agree. So I get this is a very general question that I skipped earlier. So, I mean, how should we, I guess, use campaign to strengthen democracy? So, in Burmese, so democracy ပိုအားကောင်းလာအောင် campaign ဘယ်လိုသုံးရမလဲ? Yeah, I think 4 different things. And really simply, we use campaigns to strengthen democracy because it empowers people. ဟုတ်ကဲ့ပါဒီတော့ပထမအချက်ကမဲပေးတဲ့သူတွေလောက်ပိုင်ခွင့်ပေးတာလူတွေရဲ့မဲတမဲကိုပြောင်းလဲစေနိုင်ပါတယ်နောက်ပြီးကျွန်တော်တို့ကမဲပေးတယ်ဆိုတာကိုနှစ်သက်တဲ့သူကိုပေးတာဖြစ်ပါတယ် everyday people running than they themselves can do it. So we do it to empower people. We do it to make our voice heard and make the voices of those people around you in your same community heard. We do it to elect people you want to elect, people who share your values, people who you think will represent you well. Or again, maybe you run yourself. Maybe you run for office yourself. And then lastly, we do it to hold those people accountable. If you live in a democracy, that means that you have the power not just to elect people, but to hold those people accountable when they are elected. So if they တကယ်လို့ကျွန်တော်တို့မဲပေးလိုက်တဲ့သမ္မတလောင်းကသူပြောတဲ့အတိုင်းမလုပ်ဘဲဂရီဖောက်ဖျက်တယ်ဆိုရင်တော့နောက်ကိုမဲမပေးပါနဲ့ Definitely. Those are really good points. Thank you so much. So I guess we kind of talked about it too, but I guess just to summarize things up, so what are the 3 things, that are key to a successful political campaign? So campaign တခုအောင်မြင်ဖို့အတွက်လိုအပ်ချက် 3 ခုရှိတယ်ဆိုရင်ဘာဖြစ်မလဲမသိဘူးเนาะ ဟုတ်ကဲ့ပါအဓိက3ချက်ကတော့နံပါတ်1ငွေနံပါတ်2မဲနဲ့နံပါတ်3မဲတွေဘယ်လိုရအောင်လုပ်ရမလဲဆိုတာပဲဖြစ်ပါတယ် right? So the most basic thing you need is votes. You need people to vote for you, right? That's what's going to get you to the win number. You need people to check that box next to your name. So that's the 3rd thing that you need. That's the most basic thing. That's the end result. So how do you get there? You have to talk to voters. So maybe it's on the phone. That's a really bad phone, but you get the idea. You have to talk to voters. You have to reach out to voters where they are. You have to, in order to get those votes, you have to go to people's houses. You have to call them on the phone. You have to meet them where they are and say, I am talking to this candidate, or I am talking about this candidate. I am voting for this candidate. So should you. So you need votes. You need a way to talk to the people who are voting. And then most importantly, in order to talk to those people, in order to get their votes, you need money. Money, unfortunately, is a very large part of campaigns, not just in America, but really everywhere. Even in countries that publicly finance, so the government finances campaigns, you need money to fund the efforts to talk to voters so that you can then get their vote. So the 3 most important things are money, unfortunately, ways to reach those voters, and then getting those people's votes. Thank you. Thank you so much for that, Bobby. So I guess, final thoughts, that you want to say anything, unless if you have any inspirational quote or some help. Yeah. I mean, like, if you take nothing else away, just know that especially in a young democracy, be empowered. Let that empower you. Find your own power as a voter and maybe even as an activist, because democracies, and especially young democracies like Burma, are about establishing power. Who is going to take power and who is going to give them that power?
So it is about making your voice heard in order for the right people and the people you believe in to establish that power. And another important, it's like the opposite of that. Don't get cynical. Don't think that you don't have a voice in it, because you do. And especially in Burma, that is a young democracy, and that is so different from America in that there are like maybe, you know, 2 larger parties, but there are so many smaller parties that where you can make your voice heard. That means that you can indeed make your voice heard. So like go out, find a cause, find a candidate that you are passionate about, and like do that grassroots organizing. Talk to your friends, make sure they are voting, make sure that they are taking action too. And if you are able, run for office yourself. Put your power as a voter and as a member of that democracy behind people you believe in. And if that person happens to be you, great. We need more people, young people, to run for office. And again, especially in a young democracy, every voice, every generation, every race, every subsect of the community, every subsect of the nation deserves to have their voice heard. So like use campaigns, and really in a young democracy, you can influence how those campaigns are made, how they take root, how they are going to be for the next 10, 25, 50 years. Thank you. Those are very inspiring words. Just not to get cynical or negative, but I think I wish that happens in Burma, because I think we definitely need a lot younger, at least I think, a lot more younger candidates, but which is not happening in Burma right now. But there are some, young people. I hope so. Pushing for it actually. So this year is going to be interesting. But thank you so much, Bobby. That was very very informative. I learned a lot of things, and I hope whoever is going to be watching this video learns so much from this too. I hope so too. Thank you for putting it together. Yes. I hope it's not the last time that we're seeing each other, but hopefully, when I come back to the Midwest, I hope to see you. Yes. Good luck with everything. Go win this thing for us. All right. Yes, sir. I certainly will try. Sorry if I talk too long. I get wordy. That's politics. No. All right. Thank you. All right. Take care. Bye-bye. Thank you. You too. Bye.